Tupilak ilusiluttuuvoq. Nujuartat navianartut aammali ikasartut qujanartullu akornanni inissisimajuartoq. Tupilaap avataanit soqutigineqarnera qiperuisullu takorluuisinnaaneri oqaluttuarumanerilu malillugit qisummit, saanermit kigummillu ilusilersorneqartarnera ineriartortinneqarsimavoq. Isaat angisuujukkajupput tappiutaallu qernertut angisuut isaasa qeqqani inissisimasarput. Soorlu uumasut nujuartat isaat. Ilaanni tappiutaat nakungasutut inissinneqartarput. Tupilaat kigutilerneqakkajupput, kigutit naleqqatigiissaarsimasut imaluunniit tuloriat. Oqaa imaluunniit suugaluarnersoq qanianiit anillattoq ilusilittitseqataavoq. Oqaq imaluunniit anillangasoq iisisutut nerisutulluunniit isikkoqartarpoq. Ulorianartutut, mitallersutut, quianartutut. Tupilaat qiperukkanik titarnilersorneqartarput ilaanni najugasutut. Imaassinnaavoq titarnerit ilaat eqisalunnerit erseqqarissakkat imaluunniit inuit kakioriaaserisimasaannit tunngaveqartuusinnaallutik. Tupilak aallaavittut anersaappiluuvoq. Pissassariarlugu akeqqamut nassiunneqartartoq. Tupilaat sannai inuit uumasullu assigiinngitsut toqunikut sinnikuinik allanilluunniit pilersinneqartarpoq. Anersaapiluk assigiinngitsunik isikkoqartarpoq katitigaasarlunilu. Tupilak pisulluni paarmorluni nalulluniluunniit aggersarpoq. Europamiut Kalaallit Nunaannut pigamik tupilannik takorusuttarput paasisaqarusullutillu. Anersaapiluk takuneqarsinnaanngimmat qisummik, saanermik kigummilluunniit isikkoritinneqartutut qiperorneqartarpoq. Qiperukkat tamakkua arfannianit kingornalu paasisassarsiorlutik angalasunit tamajuitsussatut soqutigineqalersimapput. Atuakkiat kalaallisut nutserneqartalernerat ilutigalugu tupilaat nunat allat uumasuisut ilusilersorneqartalerput. Soorlu Nuummi eqqumiitsulianik saqqummersitsivimmi tupilaat ilaat aappakaangasartaqartut.